Okay يا سادس، good morning كلياتنا. نفتح ال student book page 35، صفحة 35. تمام، خلينا نبلش اليوم بال spelling اللي هو التهجئه. يلا، number 1 بحكي لك: we can divide words into parts. نستطيع ان نجزئ او نقسم الكلمات الى اجزاء. Parts هون اجزاء. طيب، the parts are called syllables، اللي هي الجزء هذا انا شو بسميه؟ Syllables، اللي هي المقاطع. حطي تحتيها خط، سميها مقاطع. Okay، syllables مقاطع. Each syllable has a vowel sound. كل مقطع له صوت او حرف عله. Vowel اللي هي حروف العله، تمام؟ هل شو هم حروف العلة يا سادس؟ اذا بتتذكري مع بعض حروف العلة، ال vowel، اللي هم ال O، ال U، ال I، ال E وال A، هدول هم ال vowel. كمان مرة حكتبهم هيك: A، O، U، I و E، هدول هم ال vowel، حروف العلة، تمام؟ طيب، زي كلمة see. انتبهي على ال box هون، عندك كلمة see. See أنا لما لفظتها لفظتها one syllable، صح؟ See مقطع واحد، صح؟ طيب، river هون two syllable، يعني مقطعين. River، إذا قديش مقطع؟ مقطعين. River. إذا يا إما عندي الكلمة تتحمل one syllable، مقطع واحد، أو two syllable. خلينا نشوف حسب ما أنت بتلفظيها طبعا. بحكي لك: listen and say these words، how many syllables are there؟ خليني أقرأ وخلينا نشوف، انتبهي معي كيف بدها تكون كم مقطع. Earth، earth، قطعتها أنا أو عملت أكثر من مقطع؟ لا. إذا earth بدها تاخذ one syllable، مقطع واحد. Okay، turbine، turbine، إذا كم مقطع؟ Two syllable، صح؟ Coast، coast، one syllable. طيب، tower، tower، how many syllable؟ إذا two syllables. Okay، steam، one syllable. Mirror، two syllable. Okay، طيب، بحكي لك: sometimes the letters Y can take the place of a vowel. ممكن ان ال Y هون تاخذ زي صوت ال vowel، زي sky، I. Okay، one syllable. Or lady، اذا two syllable. اذا هون هم بيوضحوا لنا ان ال Y يا بتتحمل one syllable or two syllable، يعني زي ال vowel، بتاخذ صوت ال vowel. Okay، خلينا نشوف. Listen and say these words: baby، fly، booby، cry، boy، lorry. Okay، طيب، بحكي لك one syllable، لانه من هذه الكلمات اخذت one syllable؟ Fly، cry، boy. Okay، كمان مرة، one syllable: fry، fly، cry، boy. Two syllables: baby، booby، lorry، اذا two syllable. Okay يا سادس، اذا هي سهل كثير، حسب لفظك للكلمة بدها تاخذ one syllable or two syllable. Okay، وهون انه هاي القاعدة، انه ال Y احيانا تلفظ زي ال vowel. Sky، lady، اذا شو لفظتها؟ زي E، vowel E. Okay، بس هذا هو ال syllables عندكم. روحي لي هلا، لانه ال syllables، روحي لي على ال workbook صفحة 16. Okay، يلا خلينا نحل على ال syllables. Okay، workbook 16 بحكي لك: Remember, we can divide words into parts. The parts are called syllables. Each syllable has a vowel sound. Sea, river, one syllable. هون عندي two syllable. طيب، read these words. بحكي لك turbine, coast, tower, earth, steam, mirror. Write the words in the correct list. One syllable، إذا اللي أخذت مقطع واحد هي coast, earth, steam. Okay. Two syllable: turbine, tower, tower, mirror. Okay. طيب، هلا انزلي لي question number 2. Write the words, count the syllables, write the numbers. Sun, how many syllable? Sun، انتبهي على لفظي، one syllable. Boat اللي هو القارب، one syllable. River، river، two syllable. When me miles اللي هي two syllable. Rock، one syllable. Okay، طيب، question number 3. Read these words, circle the one syllable words. طبعا liquid، power، hate، light، dry، lake، sunny، station، hot. هلا اللي اخذت one syllable اللي انا حاطه عليهم دعداره: heat، light، dry، lake، ها تحطي عليهم دائرة هدول. Okay، هون عندك question: write two syllables، we use one syllable word and two syllable word from exercise 3. Okay، انا هحط جملة من عندي. My brother told me his story about light، هي one syllable. I like a station، هي two syllable. وانت حرة بال exercise اللي انت بدك تحطيه او بال sentences اللي انت تكتبيه، لكن اكتبي مرة على one syllable والثانية على two syllable. Okay، سهل كتير القاعدة، ويعطيكم الف عافية.